Tervist, mina olen Illar Kohviinaualt ja täna on reede 29. mai aastal 2020 ja ma teeksin ülevaate teile ajalehest Nilli Teataja ja ka juunikuu ajakirjad on jälle ilmunud saatussaladused, lemmik- ja müstilised lood ja kõikides neis on ka Illar Kohvi lood sees. Ja tänase 29. mai Nilli Teataja esikaan räägib sellest, et mõrvauuring Pärnumaal, kas ansamblise tuberkuloited asutaja Aivar Kandla hukkus oma naise käe läbi. Niimoodi. Ja see on siis minu lugu. Ja teise loona on mul küsitlus, et millised maasikaid te ostaksite ühe sõnaga. Ja siin vastavad siis Ülle Kauksi, Jürgen Ligi, Sirje Põllu, Tiiu Silves, Kaisa Hälvin, Elmar Lepp, Urmas Kruuse, Gunnar Loho. Ja siis olid siin veel kohe tagantpoolt veel Robert Andropov, Andres Väem, Tiit C. Heiki Ainsalu, Üllar Luup, Kalev Kaljuste, Allan Sarri, Neeme Lall, strippar Marko Tasane, Maria Kaljuste, Tarmo Tamm, Peeter Ernits. Nii, et siis loete saate teada, millised maasikad nemad ostaksid. Aga nüüd lähme siis põhiloo juurde. Ja põhilugu on siin lehel number 8. Et kas muusik hukkus mõrvar naise käe läbi. Et Aivar Kandla, kes on siis ka nagu üks see tuberkuloitide ansambli asutajatest kunagi, et ta siis sõnaga taas öelda. Et oli niisugune teade, et nagu alguses räägiti valet asja sõnaga, et ta oli lihtsalt puid läinud tooma ja kukkunud või midagi, et siis oli ootamatult surnud, aga tegelikult oli hoopis asi teine, et hoopis üks Ülle oli teda hoopis pussitanud ja kui ta oleks õigel ajal kiirabi kutsunud, see oleks mehe elu ka päästnud, ühesõnaga mees oli lihtsalt verest kuivaks või tühjaks jooksnud, nii et niisugune asi. Aga nii, et siin siis saate pikemalt ja täpsemalt lugeda erinevate osapoolte poolt, et mulle andsid siin erinevad inimesed kommentaare, nagu näiteks Pärnus üks maja, kus nad seal kunagi elasid, seal Margit, siis Maarja ja siis selle Aivar Kandla lähisugulastest, nii et ütleme. Nii et ma ei hakkagi siin pikemalt kommenteerima sõnaga, et ostke leht ja saate ise täpsemalt lugeda, kuidas asjalood olid. Nii et minagi tundsin Aivar Kandlat mõnda aega siin tänu Jagussaare Maarjale sõnaga, et Aivar oli väga südamlik ja abivalmis, kuigi jah, eks see viinakurat nagu segas seda elamist. Aga mis teha, ta saatus oli siis selline. Nii, lähme edasi nüüd ajakirja saatussaladused juuninumbri juurde ja siin on mul Helve Särgavaga intervjuu. Nii, otsime üles lehekülje 52. Nii, Helve Särgava jättis kättemaksu eluhooleks ja sõnaga, et endine kohtunik Helve Särgava on üks Eesti tuntumaid juriste, kes mõistnud kohut väga suurtel protsessidel ja olnud pikalt Harju maakohtu esimees, nii et siis Helve Särgavast siis ka selline pikem lugu, et ostke ajakiri saatussaladused ja saate lugeda. Nii, samuti on ilmunud müstilised lood ja siin on siis minu intervjuu Gunnar Lohoga ja see intervjuu on siin tagapool kuskil. Ahaa, lehekülje 32, otsime 32 üles. Nii, nõid ennustas lahku minekut, et Kambja nõid Rutt ütles Gunnar Lohole, et kui sa oma naisega ei saa enne abikaasa 27. eluaasta 3. last, siis lähete lahku ja nii läkski, nii et siis saate ühe sõnaga lugeda, kuidas Gunnar Lohuga need asjad olid. Nii,
ja ajakirjas Lemmik on siis mul seekord 2 intervjuud sees koguni, et üks on siis Anna-Maria Veidemann-Makoga. Niimoodi otsime selle siis ja teine on siis poliitik Andres Metsojaga. Et alustamegi Andres Metsojast, leheküljel 12 peaks see olema. Nii, Andres Metsoja Vahva kodu, 2 last ja 3 koera. On pildikenegi isegi. Niimoodi, siin on koer selestal. Nii et, ja siis vaatame, kus see niisiis, Anna-Maria Veidemann-Mako, et karvapallid pisi ja paks. Nii et siin on siis niisugune suurepärane lugu kenade piltidega. Nii et ostke ka juunikuu Lemmik ajakiri, müstilised lood, saatussaladused. Et siin on palju huvitav lugemist ja igas ajakirjas on ka Illar Kohvi intervjuud sees. Ja loomulikult 29. mai Nelli Teataja, kus on esikaane lugu Suisad mõrva uuring Pärnumaal. Nii et kui soovite teada, kuidas asjalood on, et siis ostke omale need ajakirjad ja ajaleht Nelli Teataja. Nii et nii soovitan mina, Illar Kohv Piinavalt. Tšau!